Asini roha madihamu dohot dame sia debata mata dohot sia anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhuna manami inanami do saluhuna ruas ni huria nama dohoti pertangyangan melalui live streaming. Hatani tuhatta nagabe barita nauli si parsauli honota tersurat di 2 Korintus bidu 10 ayat 5 rodi 10 tolu. 2 Korintus 10 tolu ayat 5 rodi 10 tolu. Ta paihuti hukma hujahahami songonom mahatana. Ujuni hamuma dirimuna. Manang nadi bagasan hapor syauk kamu. Sulik kit hamuma dirimuna. Naso ditadahamu do dirimuna pabuan naung Yesus Kristus di bagasak kamu. Ai iasui sadok naso tau dohamu. Alai dihirum rohakku tadamuna do dang naso tau hami. Alai martangyang dohami tu debata asa undang diulahamu agi aha naroa. Dada asahami idam na tahu. Naik kamu mangulahon na denggat di pangido rohan nami. Nangpe songon nasu tahu hami idaon. Dang aidang adong gogo nami mangalo hasitongani. Sadok makokop hasitongani do. Ailas do rohan nami hamu margogo. Nang pegale hami. Lasod do tangyang nami. Naing gabi tugu rohamuna. Dibahani husurat songoni dinakolang do peau asonang posi pabekku dung roau marguru tu huaso nanelehon ni Tuhan itu au lau pauliulihon dada manegai. Opele akadongan selas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apuan. Sadama pikiran muna. Raduti hamu madami. Asa didongani dewata parholong roha jala perdamai hamu. Mas tabia mahmu marhite-hite umman abadia. Nama nongostabi tuhamu saluhut akka nabadiai. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani dewata dot parsauran itu di perbadia mahamu saluhutna. Di sima sahana horas marihita saluhuna. Jadi khobar tu trupuk tawon manaringoti mengoreksi diri dan mengoreksi orang lain. Ujuni hamuma dirimuna. Koreksilah diri sendiri. Jadi molodong nasar rupani tertui baru sotongau tersongoni do rupani. Diri kita yang perlu kita koreksi bukan orang lain. Alana persoalan jojok do kita merasa kita sudah di posisi yang benar sehingga merasa tidak perlu mengoreksi. Adong dosa ada duli-duli asal pajupang. Imana na burju besar. Asal ibereng halak amama itadda manok so itadda itor khorsa mengburu itor songoni iba besarna asal ibereng itorolo de mana majonohi kulan ibereng serdan de tutua atar songna lomar minggu rupani adong iber kudul khorsa mengburu itorima rupani burjuna khorsa mengburu seretik khorsa mengburu ina itor songgak koni bana. Haru bapak numar tulang tuau. Aina sejare mong mudoho. Etor tarsongko ibana. Ala selamaon ngame rasa sonang pakilalanna. Ngalas rohana. Karena ketika dia bertemu horasa mengburu. Dan orang mamicang. Horasa mengburu. Tapi tiba-tiba di posisi yang merasa aman. Horasa mengburu ina. Bebanion itorin na rupani ba ido satarok kadang kita merasa sudah di posisi yang benar
Tapi ada saatnya ketika kita merasa benar, tahu-taunya kita di posisi yang salah. Itu serikot ujuni hamu, sulit kita hamu. Secara pribadi, secara personal, kita harus terus mengoreksi diri kita. Karena tidak selamanya pikiran yang benar, hal-hal yang umum yang benar, tapi tidak menjadi ukuran yang benar bagi pribadi. Jadi lauma tu bangsa dan tua-tua lansia. Ala songon nagale pakilalanna, magale pamatangna, eja imana ma khobar jabuna adong doli-doli. Beta jomang bah, dongan eja tubang ninna. Jadi lauma mattaon na tua-tuon doli-doli tetanggane. Ibu marupani tubang. Bahudul ma di luar doli-dolio paimahon. Sejum na tua-tuon ibangi. Duk sangi lilingi bana. Selesai mulak ma. Tikki na mardalani halaki Roma dulu-dulun isuk kuma. Ayo pung. Lilik mau saja misi. Ruho sina. Ay makirim hepeng na batu pahopui. Lulus si mana. Perguruan tinggi. Jadi sa hulejo pasitesna asalas rohana. Roma dulu-duli mandok opung. Molo makirim hepeng do tubang di zaman si sonarion. Molo makirim hepeng do di zaman digitalisasi si sonario tubang. Hula nakanaw to namay. Dang masa be di zaman si sonarion makirim hepeng tubang. Melalui HP ngaboy makirim tubang tu orang tertentu, tujuan tertentu. Harumanu horsitu horok kita. Sen HP nama tak pola loja hita. So naurok nakaning. Akanau tu nama tu si. Nasolo marsiajar. Baru mana tu butiro anaha. Tikos do nerok komi. Alaya sa ibotoho. Hola saha tau nakaning ibang. Ito rarong mamajalangau. Hora sepung. Tikineng menulis si tulisannya Roma perbangi. Opung mau ngapain? Biar saya bantu. Ibantu mau. Sambil itulis betul pajuk pengmahami dongal lansia. Maka tahatai mahami mekelek-kelisi. Au cugari songon nairo koming siya buang makirim tu pahopuki. Dangarong nahutad da zulmay. Alay na mardala duaw do hoto lawa tubang arong mamakuling yaw. Iurup yaw. Bahkan paju pangaw dongaku lansia. Tabba saya do pakilalaku. Song natabba do guguku. Au cugari song nero komi. Kula nakanaw to rutusi tumago mau to aw alay gudang nahutad dain. Di satu sisi tohodo na nidoli-doli di zaman sekarang ini, tapi bukan berarti itu ukuran untuk semua orang. Alani sulit madirim, mungkin bagi kamu benar, pas, tapi jangan buat ukuranmu bagi yang lain. Bagi yang lain itu mungkin tidak benar, tak pas. Ay lansia bulu bundet luar may mana berkomunikasi may mana, babuli jabu, balam kali huli-huli nih. Jadi bagi yang lain itu bisa benar, tapi bagi yang lain juga itu bisa tidak benar. Alani sulit terus secara personal terus koreksi diri. Molo hupai hutihu nak kaning sude kurtai itu bagian daripada koreksi diri. Outsura swasirohan. Itu koreksi diri. Outsura swasirohan angwa hatsur namam. Siswada nama. Mari suang dui. Di doa manak kaning ode bata rodoa. Anggu sodong do koreksi diri. Tumago malah itu merdalan ditusan. Alai ada koreksi diri. Ali Tuhan rodoa. Anggu sodok koreksi diri. Dang do honot tatangami manugunuguau. Audo.
diriku do, gogokku do, pikiranku do. Tapi karena saya mengoreksi diri saya, maka saya membuat satu pengakuan kesaksian tangamido manugunuguau. Nang pesipata ro palu kilon, hodo persigatungan, hodo haposan. Dak kebilangan dengan dibasam. Orang yang mengoreksi diri, itu nama katidakon. Dak kebilangan dengan dibasam. Jadi langsung onido nang di ujung ni parsarat tahun mengoreksi diri may berupani. Dan gabedo honon tidak mengoreksi diri. Nasongonoddo. Bohape hebat na pasti do kakurangan na. Alanido songon dei molo adong nasala. Baru teh. Sayan jumaau. Koreksi diri metuau. Dakka tidak konokku na tikosau na dingganau na hebat dan lain-lain. Alai molo adong nasala. Pawur hatamu mamari minggu tersongni marupani. Itu selalu koreksi diri. Yakinkan dirimu tetap di posisi yang benar. Jangan merasa benar. Tapi yakinkan dirimu. Idosa didok nakanin di ayat 5 ini. Ujuni hamu dirimu na manang na di bagasan hapor siau kamu silikit tamu dirimu na. Apakah kamu di posisi yang benar sekarang ini? Mulai kita sonari tusa denganan kita koreksi apakah saya berada di posisi yang benar saat ini. Selalulah kita mengoreksi. Molo Menteri Kelautan na masa-masa periode pertama ni si Jokowi isu te guarra. Ibu tamu do asa istilah ni mana? Cek ombak ini mana? Cek ombak. Jadi perlu do kita selalu cek ombak. Cek ombak. Sedia do terjangan ni kolesterol tasaunari. Sedia do terjangan ni ombak ni asam urat tasaunari. Suatu tadok sehat doang. Nah sebulanon maaf. Anggurang salah wadong do 5 ra dikirim dong atau YouTube. Maaf. Namate di bagasan mobil amatai. Dia bawa mobilnya. Lampu kedap-kedip nyala. Bah, bahasa noy na buharin na polisi. Ibereng ngamarujung. Kok bisa? Mungkin dia merasa di posisi yang sehat. Tapi ternyata sejauh mana kesehatan dia? Alanido rekod do hita songon istilahnya cek ombak terus cek ombak biarin jo sedido terjangan ni tensi. Nah di hari-hari nasalpu sian antara ni hita rupani adong ba pertandingan catur. Tapola huduk manang desi rupani nadoh pertandingan caturun. Luar biasa do cek ombak ni mana. Bahasa ternyata dia ada monitor sedia tensina. Kalau ro serangani seka inna itu ribiring mana tensina. Songon na naik. Tenangi mana? Acugari terus naik amang inna mana tuh? Acugari terus amang naik pasok kuri. Jadi ima rupanya rekod na cek. Apalagi bagaimana kita mencek kehidupan beriman kita. Bohado haringga sotta hata wotta haudu hotta toguni hapor syotta oddo na disungguli si Paulus to kala Kristen na di Korintusi bagaimana mereka mencek bohado nasida bohado hapor syotta porosia rupi nasida bahwa Kristus ada bersama dengan mereka pola do di do imana kaning di ayat siai ailas dorohanami hamu margugo nangpe galehan. Jadi dia memotivasi, mengingatkan, terus samudra semangat tamu dengan segala kekurangan, kelemahan, semangat dah hutangnya kok kami dohamu ninna. Jadi songonima hita tutu bagaimana kita terlibat memotivasi seseorang. Tak koreksi ma, apakah kita tidak peduli?
atau kita peduli melalui dorongan, semangat dan doa kita. Molon ngasahat hita tusi di dokma songonon ope aliak karungaku sanas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apuan sadama pikiramuna raduti hamu badame asa didongani di bata parholong rohai saroha sa pikiran saling mendukung saling menopang asa marhua asa jupang nasni roha asa jupang dame asa didongani di bata asa didongani di bata. Jadi tabayak kumanakan ngai pistil tei sendiri dan menyendiri do. Pola do mana mudum isimin. Alai justru tikina mudomi do mana mernipi ternyata Tuhan menyertai bahkan menjaga dia. Udok marupani di pistil tahun na tersurat di son di halaman 2 idama sai dong anakku jala ramutakku doho manang tulia peho mangalakka jala tugi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho da jolo sahat hubain nahu berbagai tuho ketika dia menunjukkan kepribadiannya kesungguhannya ketulusannya Roma debata mangalia jaminan. Saya dong anakku, ramotakku, tugi honokku doho mula. Hubaima nahu berbagai tuho. Songoni manang tuhita, gudang dope nata perbaga. Jala gudang dope na di perbaga debatasi pasahaton na tuhita. Tak koreksi ma, supaya kita selalu di keluarga saroha sa pikiran, di punguan saroha sa pikiran, di huria saroha sa pikiran, jupang madamai, jupang malas ni rohai. Horas madihita, martang yang mahita. Mauliati ma Tuhan, disungkuli hodo hami, marhite partangyangan namion, asa manulikiti diri nami, rohanami, nang terlungubi haporsyon nami. Diragam niak kana masa doho nalau masa sipata mengganggu roha pikiran bahkan mengganggu haporsyon nami disido disunggului ho hami asa husulik kiti hami diri nami asa marhite namanulik kiti diri gabedong ma panidangion nahodo madongani hami songon panindangion ni naposom nama bait inganan pamujian di siala pasu-pasu najinalona songoni manang hami Tuhan secara pribadi lepas pribadi takasma rohanamion gabe inganan pamujiommu marhiti todim namanuturi hami amin.